Me levanté dando nota. Búscame la hoja de mascota. Señores, bienvenidos a un nuevo video de su canal favorito, Pep Lifestyle Entertainment. Domingo 4 de octubre, 10 y 23 de la mañana. Menos mal. Vida real, mírame los ojos. Yo me acabo de levantar. Un bañito rápido, hacer este video. Menos mal que a mí no se me ocurrió de que levantarme a las 5 de la mañana para ver la famosa colaboración de YouTube ex PlayStation 5 para ver el evento del PlayStation 5. Menos mal que no cometí esa locura. Sumándole a eso, el que vio el directo anoche fue casi a las 2 de la mañana que terminamos jugando Warzone. Entonces dije, para yo levantarme a las 4, Play 5. No. Te quiero Play 5, pero no para tanto. Señores, en este video vamos a hablar un pequeño resumen de lo que yo he podido ver de lo que fue el evento de PlayStation 5. Como siempre, ustedes saben que los links de todas estas noticias de los canales de YouTube que vamos a hablar a continuación van a estar en la descripción de este video. Por lo tanto, después de ustedes ver este video, pues pueden ir a esas noticias para informarse un poquito más en caso de que no hayan quedado claro. Como siempre, no olviden comentar, suscribirse, dejar su like. Check it out y vamos con la intro. Señores, nada, fue un evento en el cual, bueno, aquí en República Dominicana hay un refrán que dice, fue más la sal que el chivo. O sea, hace varias semanas que este evento se venía mencionando, el YouTube Gaming Week, wow, un evento de YouTube, ex PlayStation 5, ¿tú crees que ahí es con todos los bombos y platillos? Señores, ustedes ven los videos de ese evento, no es nada contra los canales de YouTube, porque uno como canal de YouTube, si te invita a un evento a cubrirlo y el evento es malo, ¿qué yo voy a hacer? Yo tengo que cubrirlo igual, me dieron mi cuarto, pues yo no creo que esos japoneses digan que ahí sí Play 5 y de gratis, no creo eso. Mi cuarto, popular, número de cuenta, ya, mi cuarto a cubrir el evento. Si el evento es malo, eso no son problemas míos, yo igual tengo que cubrir el evento. En fin, nada contra esos canales. El evento, señores, ustedes van a estar viendo ahí en la descripción de los videos, como les dije, en la descripción de este video, los links, van a estar lo que son algunos videos, pero básicamente, señores, en resumen, se mostraron algunas poquitas fotos de la consola, los youtubers con la consola no la movieron nunca del lugar. No fue como hizo Xbox, que mandó una consola a cada quien. Tú podías ver la consola agarrando con la mano sucia, limpia, vertical, horizontal, en todas las posiciones. No, aquí en el Play 5, ahí, nadie podía moverlo ni nada. O sea, estaba colocado en su base de forma vertical, pero fue un evento en el cual pues se concentró más en enseñar lo que fueron los juegos de PlayStation 5 como Godfall y el que viene preinstalado, que es el Astro Playroom, en el cual pues se enseñó con el tema del SSD, en el caso del Astro Playroom, cuando el personaje moría, que a los 2, 3 segundos, 3.5 por ahí, el personaje volvía y revivía. O sea, estoy enseñando el tema del SSD, pero tú sabes ahí, ¡ay, wow, qué rápido! Pero hay que recordar, señores, que Astro Playroom no es como que el mejor juego, digo yo, no sé si estoy equivocado, como para enseñar el tema del SSD, porque juego como Spider-Man, juego como Horizon, juego como Uncharted, que tienen pantalla, perdón, Uncharted no, bueno, no sé, The Last of Us, que tienen pantalla de carga kilométrica, ahí si hubiese sido chido ya probar un SSD, pues ya tendríamos que esperar básicamente que salga la consola. Pero sí, el Astro Playroom, bla, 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 era más los videos, como ustedes van a ver, si lo ven, capturas de pantalla del video, nada del otro mundo, ni enseñando la consola, pero sí en ciertos clips enseñando el control, jugando el juego y el movimiento con el control. Tú sabes, pero en verdad nada del otro mundo. Algunas cosas que sí se sacaron de este evento, algunas informaciones según periodistas, es por ejemplo la decisión de Sony. Yo no sabía esto, como dato curioso. En Japón, en el control del PlayStation, del PlayStation de toda la vida, la X se utiliza en Japón como el símbolo del círculo y el círculo como el símbolo de la X, o sea, es revertido. Mientras nosotros le damos a la X en un juego para una decisión de sí o avanzar, ellos le dan al círculo. Mientras nosotros le damos para atrás con el círculo o go back o cancel, ellos le dan a la X.
Entonces, aquí sale una noticia, como siempre el link en la descripción, de que Sony por primera vez, aunque ya dice aquí que en una actualización de PlayStation 4 ya ese cambio se podía hacer, pero ahora en PlayStation 5 esto va a ser oficial. En Japón ya el control va a venir con la X, como es, avanzar, como en todos los países, y el círculo para ir para atrás, no es inverso, por lo menos de forma oficial. También otra noticia que se pudo pues sacar de este evento de PlayStation y YouTube, que como digo fue más hacer que el chivo, o sea, gracias a Dios que yo no me levanté de que a las 4 de la mañana, es con relación a las luces del control, que igual el DualSense 5 del PlayStation 5 o el control del PlayStation 5 tendrá igual este tipo de luces. Aquí en la foto, como ustedes están observando, se pueden ver algunas tonalidades, como es el rojo, como es el verde, etcétera, etcétera. Otra cosa, señores, también que salió sobre este evento, pues como ustedes están observando, son algunas imágenes de la consola en sí, del PlayStation 5, ya imágenes reales en posiciones verticales, en posiciones horizontales. En verdad a mí no me sorprende en el sentido de que ya estamos cansados de ver fotos. Lo que pasa es que aquí no es la misma calidad, se ve mejor porque las fotos que hemos visto, señores, son fotos filtradas, que esas son fotos que agarran el celular. Nadie me está viendo. ¡Ay! Quedó un chimbo rosa. Bueno, vamos a filtrarla. Supongo yo, ¿no? Pero en este caso sí son fotos ya reales, fotos con paciencia. Güey, tienen su foto. No dije. No, esto ahí se ve la consola bien. Yo sigo manteniendo mi misma posición, una consola rarísima, por lo menos en la posición vertical sería la palabra. Se enseñaron fotos del control, como ustedes están observando, la consola en horizontal y todas esas cosas. Incluso hay un video que yo le voy a poner aquí la foto sobre la consola cuando la encienden, cómo prenden las luces. Así como el Play 4 que prende las luces así azules, aquí se muestra cómo es en el PlayStation 5, que bueno, ya lo vimos en el lanzamiento, en el render 3D. Pero en fin, señores, finalmente, y no menos importante, que es una noticia la cual va a causar mucha controversia, es con relación a la ventilación del PlayStation 5. Según aquí un reportero, toda esta noticia, señores, está en japonés. Yo estoy buscando esto de mi sitio en inglés. Como siempre, links en la descripción de este video, en el cual él dice, después de 80 minutos de jugar, lo que se traduce a, ¿qué? 80 minutos es 1 hora y 20 minutos. Sí, 1 hora y 20 minutos. Dice que el ruido, la ventilación del PlayStation 5, loco, casi ni se notó. O sea, él dice aquí que con respecto a PlayStation 4, Play 4 Slim y Play 4 Pro, pues ha habido un gran salto. Esta es una noticia que va a causar controversia, no sé qué y no sé cuánto. Porque miren, yo en este tema de noticias de consola, igual que muchísimos canales, somos nuevos. Porque por lo menos en mi caso, yo hablando de manera personal, es mi primera vez, yo como youtuber, en 4 años que llevo trabajando en esta plataforma, que veo un cambio generacional de consola. O sea, eso de que de Xbox One X, Play 4 Pro, eso no cuenta para mí. Ahora aquí sí, una nueva generación, Play 5 Serie X. Señores, yo no sabía que esta comunidad de este tema traía tanto hate, traía tanto fanatismo, no sé qué, no sé cuánto. Los comentarios que más se repiten en mis videos es sobre el PlayStation 5, que es una caca, que no sé cuánto, que no sirve porque no dejan ver la ventilación, que la turbina del Play 5, que bla, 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 bla. No sabía que habían tantos haters por una consola, porque al final del día, hater, fanboy, tú tienes que dar $500 por un Serie X. Ya yo le he dicho en muchísimos videos, a ti no te va a llamar Phil Spencer. Oh, you ser el que comentar en videos de YouTube que Xbox ser mejor que Play 5 y defendernos real hasta la muerte, baby. Brr. Yo regalarte Xbox Series X. Nunca te va a llamar. Lo más que te puede decir es Xbox Series X ya está de venta en Best Buy, está de venta en España, está de venta en todos los países. You dar $500, yo darte consola. Ya, eso es lo más que te va a decir. Igual con el japonés de Sony. No, consola, Play 5, si tú das 500, yo darte Play 5, ya. El fanboy. ¿Cuántas consolas te van a regalar? Ninguna.
Ahora bien, ¿cuántas consolas tú puedes tener? ¿Cómo así, Carlos? Sí, la que tu bolsillo pueda dar. Si tú no tienes, como en mi caso, que yo no tengo ni un chele para un Play 5, no lo voy a tener nunca, o no por los siguientes 3, 4 o 5 años. Entonces, señores, en este artículo habla de la ventilación, que se nota un upgrade con relación a la generación pasada. Eso habría ya que comprobarlo de manera personal, ¿tú me entiendes? Si Dios me da la oportunidad de tener una consola, o si no, bueno, hay 20.000 canales en español que van a subir Play 5, igual, vayan a verlo en esos canales, denle like, suscríbanse, si hace un directo, háganle super chat, donen, y nada. Finalmente, señores, con relación a la gente de Spider-Man, le han tirado mucho hate, le han mandado amenazas con relación al cambio de personaje. Como ustedes saben, en Spider-Man hubo un cambio de personaje, en el caso del remaster del que teníamos en PlayStation 4, y ahora en PlayStation 5 será Ben Jordan, este basquetbolista que va a tener la cara de Peter Parker en Spider-Man. Y la gente de Insomniac, señores, han recibido mensajes de hate súper fuerte, mensajes de que te voy a perseguir, te voy a matar, que qué fue lo que hicieron, que póngame mi Peter Parker para atrás. No sé cómo hay gente que se toman estos cambios tan personales. O sea, sí, un cambio, a muchos no nos gustó, pero para el punto de llegar a escribirle a una persona que está trabajando, viejo, que no tiene la culpa de eso, de mensaje así, represalia, mensaje de amenaza por un juego. O sea, ¿qué tú vas a lograr en la vida jugando este juego? Nada. Es un juego. O sea, ¿por qué hay que llevarse algo? ¿Por qué hay que llegar a lo personal? Es lo que yo pienso. No sé, señores, la gente está loca. La gente está loca. En fin, los links de los canales de YouTube para que ustedes puedan ver. No es que van a ver mucho, es simplemente jugando los juegos, Astro Playroom, Godfall, y enseñan un poco el control, jugando, cómo es. Lo mismo, la misma vaina. Lo voy a dejar en la descripción, los links de esta noticia también en la descripción. Pero básicamente, señores, en resumen es eso. Se vieron algunas fotos del Play 5, el cambio de orientación de estos controles, de estos botones, y ya. Y la noticia del PlayStation 5 y la ventilación. Sé que eso de la ventilación va a traer mucho hate, va a traer muchos comentarios. Que eso es mentira, que eso es mentira. ¿Por qué es mentira? ¿Por qué no puede ser verdad? No sé. Nada, eso ha sido todo por este video. Como siempre, no olviden comentar, suscribirse y dejar su like. Check it out y hasta la próxima. Bye bye.